أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ахьа, бусалба вежарий, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаш вай даимана хьехош ду, дуьйцуш ду. Царах вай даимана хьахош дерг хӀун ду аьлча, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь боху, жумӀат ламазан имам къамел дан хьалаваьллачул тӀаьхьа, и хьалаваллалц оцу неӀаршкахь лаьтташ малайкаш ду, хьалха веанарг дӀаяздеш бу уьш, хӀунда аьлча хьалха веанчун ял хуьлуш йолу дела. Имам къамел дан дӀаволавеллачул тӀаьхьа, хутӀба дӀадолийначул тӀаьхьа шайн тептарш дӀа а чӀогӀий, и малайкаш дӀа а догӀий, оцу Къуръане, оцу суннате ладогӀа, оцу имама дечу хутӀбанга ладогӀа охьаховша бохуш, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хила долуш долу къамелаш ду. Вай хьехош ду уьш. Делан элчано оцу хьадисангахь хӀун боху вайга? Вайга весет деш ву иза, хьалхе дуьйла жумӀатанга, тӀаьхьа ма дис жумӀатанга бохуш. Цул тӀаьхьа, бусалба вежарий, хӀетте а Делан элчано и аьллашехь тӀаьхьа дуьсу вай, субханаллахӀ. Кхин а цхьа доккха гӀалат ду вай жумӀатангахь вай доккхуш. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хила долуш хьадис вай массарна а вай хазарш хьакхаьчна ма ду. ЖумӀатангахь имам хутӀба деш волуш, шен уллехь хила волуш волчун гӀовгӀа ма е аьлча, цуьнан ял оьшур ю бохуш, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга дина весеташ доллушехь, къамелаш ма де, хӀетте къамелаш деш ма ду вай. Со къамел дечу замангахь, аса хутӀба дечу замангахь, до меттехьа охьакхевшина хабарш дуьйцуш берш, маьждиг ламаш тӀе хьалаболчарна телефонаш ловзош берш, уьш АллахӀ Делан дуьхьа баьхкина бац. Уьш АллахӀ Делан дуьхьа баьхкина бац. АллахӀ Дела реза вена хила волуш волниг, шен корта охьа а таӀийна, АллахӀ Делан къамеле ладогӀур ду цо. Делан элчан суннате ладогӀур ду цо. И ловза веана ву. Цо динчух цуьнан ял хир йолуш яц. Цундела, бусалба вежарий, иштта болчаьрга боху вай: Дала, Делан элчано боху хила долуш долу къамел дечу замангахь, нагахь санна и къамел Ӏаддитина хьо кхин къамел деш валахь, хьо Делах кхоьруш вац хьуна. АллахӀ Дела реза вац хьуна. Делан элчан суннатехь вац хьо. Дала хӀара боху аьллачарна вай дегнаш дего дезаш ду. Вай делха дезаш ду. Делан элчано и боху аьллачарна вай ладоьгӀна хила дезаш ду. Вай бусалба нах дуй вай, муъминунаш дуй вай. Цхьа мукъа а нислой вай, вайн ца дуьйцуш хӀума ма дац. Вайн ца хьехош хӀума ма дац, вай маца нисдала дохку. АллахӀ Дала ийман лойла вайна. АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. ХӀунда дуьйцу вай? Мел дукха дийцича новкъа ду-кх вайна. Нислуш ца хилча. Телефон кисана а йоьллина, маьждиге хӀунда вогӀуш ву хьо? АллахӀ Дела волчу хьо вогӀуш хилча, хьайн кисана телефон охьа а кхоссий хьан вола. АллахӀ Далла салаваташ дахка хьалхе хьан а волий, Къуръан деша, Кахф деша. Аса кӀирнах ахь летийна хила долуш долу къинош, ахь дина хила долуш долу гӀийбаташ, ахь бӀаьргаш латийна хила долуш долу къа, ахь ладоьгӀна эшаршка хьарам долуш ладоьгӀна хила эшарш, тоба де, АллахӀ Деле гечдар деха цул тӀаьхьа хьайна. ХӀинца лийр ву хьуна хьо. Аса АллахӀ Далла хьалха дӀа а хӀуттур ву хьуна. ХӀора ву вайх. АллахӀ Дала хьесап чӀогӀа дийр ду вайна. Хьесап чӀогӀа дийр долуш ду вайна, бусалба вежарий. АллахӀ Делах кхера деза вай. Хьакъ ма-дду ийман дила деза вай. Цхьа а вист ма хила имамо къамел дечу хенахь. АллахӀ Делах кхера. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Ткъа бусалба вежарий, АллахӀ Дела шайна реза хиллачарах хила лаьаш мила ву? ХӀора ву-кх вайх вай хаттар делча. АллахӀ Дела реза хилла. АллахӀ Далла дукха безаш цхьа лайш бу кху лаьтта букъа тӀехь, хилла бу, хир болуш бу уьш. Уьш дуьнен чохь ирсе бу шуна, хӀунда аьлча дуьнен чохь ялсамане чохь уьш болу дела. Дуьнен ялсамане хӀун ю? И АллахӀ Дела реза ван гӀерташ къахьегар ду-кх. И АллахӀ Дела реза ван гӀерташ зикраш дар ду хьуна. И АллахӀ Дела реза ван гӀерташ тахӀажжуд ламазаш дар ду хьуна. И АллахӀ Дела реза воцурш, АллахӀ Дела реза вар хӀума Ӏаддитар ду хьуна. И дуьнен ялсамане ю хьуна. И дуьнен ялсамане нагахь санна ахь дуьнен чохь ца яккхахь, эхарт ялсамане хьо хир йолуш яц хьуна. АллахӀ Дела реза винчарах хьо хила лаьаш валахь, эцу АллахӀ Далла хьо веза лаьаш хьо валахь. Нагахь санна, и АллахӀ Дела реза веш хила йолуш, уггар Далла дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат хьо дан лаьаш валахь, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, динчу къамеле ладогӀий вай. Цхьа къонах тӀевеана вайн элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо тӀе а веана аьлла: «Я РасулаллахӀ, я Делан элча, айюннаси ахьаббу илаллахӀи?» Эцу АллахӀ Далла уггар дукха безаш муьлхаш бу дийцахь? «Ва айюл аӀмал ахьаббу илаллахӀ?» Эцу АллахӀ Далла Ӏамал-Ӏибадатаха, эцу Далла уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат дийцахь, Делан элча, аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, цо дина хилла долуш долу шинна хаттарна вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа хаза жоп делла-кх, дуьззина жоп делла-кх, ай бусалба вежарий. Иштта жоьпаш ду уьш. Ша къонах хила гӀерташ хилла волчу, аса къонахчуьнгахь хила деза гӀиллакхаш ду уьш, вай шиза охьадагардийр долу. АллахӀ Дела шена реза хила лаьаш хилла волчо хьалохур долу гӀиллакхаш ду уьш, ай бусалба вежарий. Вайн Элчано боху тӀаккха: أحب الناس إلى الله تعالى. Эцу АллахӀ Далла уггар дукха везарг. أنفعهم للناس. Нахана тӀех пайда беш верг ву хьуна. Нахана тӀех пайда беш верг эцу АллахӀ Далла уггар дукха везаш ву хьуна. ХӀинца хӀораммо шен дегӀан хьесап до вай. Вай дуй те, вай бусалба вежаршна а, йижаршна а пайданаш беш? Дукхах берш-м хӀайда беш ду. ГӀийбаташ деш ду вай вовшех. Вовшех луьйш ду вай, хьагӀнаш ю вайн юккъехь. Амма эцу АллахӀ Далла уггар дукха везарг и ву шуна, шен бусалба вежаршна пайда бийриг ву шуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала царах дойла вай. وأحب الأعمال إلى الله عز وجل. Везий сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш хилла долуш долу Ӏибадат, иза ду хьуна سرور تدخله على مسلم, бусалба стаг я бусалба зуда, цуьнан хазахетар ахь дарра, цуьнан оьшуш хилла долуш долу цуьнан хьашт кхочушдина, цуьнан цхьанхьа накъосталла дина, цуьнан цхьа гӀуллакх дина, ахь цуьнан хазахетар дар, эцу АллахӀ Далла уггар дукха дезаш хилла долуш долу Ӏибадат ду хьуна иза. أو تكشف عنه كربة, нагахь санна муъмин стаг цхьана гӀайгӀанехь волахь, цуьнгара гӀайгӀа дӀаоьбийла ахь. أو تقضي عنه دينا, я цхьана декхарехь волуш, эцу гӀайгӀане сагот валахь, цуьнах и декхар дӀалойла ахь. أو تطرد عنه جوعا, нагахь санна юучуьнца, молчуьнца и гӀийла валахь, вузавойла ахь иза. ولأن أمشي مع أخي في حاجة, шен бусалба вешин гӀуллакх кхочушдан аравалар, أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا. Шен маьждиг чохь, Равдат маьждиг чохь ара а ца волуш, цхьана баттахь Ӏибадат деш, иӀтикаф дарел а гӀолехь ма хета шена, шен бусалба вешин гӀуллакх кхочушдан ара а ваьлла, цуьнан гӀуллакх чекхдаккхар, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ومن كف غضبه ستر الله عورته. Дуьнен чохь ша цхьана балхо оьгӀазвахийтинехь, и оьгӀазло АллахӀ Делан дуьхьа хьулйинехь, ас со а ца бохуш, хӀан-хӀа, АллахӀ Делан дуьхьа хьулйи ас иза. АллахӀ Делан дуьхьа къинтӀера вели со аьлла, и АллахӀ реза вархьама нагахь санна Ӏаддитахь, кхана догӀучу къематденахь, хьайна хьесап дечу замангахь, ахь дуьнен чохь летийна хилла долуш долу къинош, и дерриге халкъана хьалха хӀинца гучудер ду те сан бохуш, хьо вегочу замангахь АллахӀ Дала хьан къинош хьулдийр ду хьуна. АллахӀ Дала хьан сакхталлаш хьулйийр ю хьуна, Делан дуьхьа ахь хьайн оьгӀазло хьулйина хьо Ӏаддахь. Иза шен оьгӀазло хьулйинарг, шен дуьхьал дан цуьнан бекхам боллушехь, Делан дуьхьа шен оьгӀазло Ӏаддитинарг мила валахь, кхана догӀучу къематденахь АллахӀ Дала дог дузур ду-кх цуьнан шен къинхетамца. АллахӀ Дала шен къинхетам бийр бу аьлла, паргӀат хир ву иза, маьрша хир ву иза. ومن مشى مع أخيه في حاجة حتى يثبتها له. Шен бусалба вешин хьашт кхочушдан ара а ваьлла, цуьнан гӀуллакх чекхдаллалц цуьнан уллехь а Ӏийна, цуьнан гӀуллакх чекхдаьккхина хилла волуш волниг кхана догӀучу къематденахь, тӀаьххьара массо а бохк чекхбаьлла, сурт тӀе дехьа вала везаш, сурт тӀе вайна ма-дийццара оццул дуткъ долуш ду иза, бухахь жоьжахате ю, цхьаболу нах эцу чу йогур болуш бу, амма эцу сурт тӀе дехьа ма-ваьллинехь ялсамане хир йолуш ю-кх. АллахӀ Дала дехьа догӀийла вай цуьнга. АллахӀ Дала ялсаман охӀланах дойла вай. Шен вешин гӀуллакх кхочушдинарг мила валахь, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьаболу нах и тӀай тӀехь шерша а шерша, эцу бухахь йолуш йолу жоьжахатен чу йоьгучу хенахь, АллахӀ Дала ког сацор ма бу цу тӀехь. АллахӀ Дала эцу тӀайх дехьа воккхур ма ву иза баха. وإن سوء الخلق, баккъала, وإن سوء الخلق, вон хилла долуш долу гӀиллакхаш. Вон хилла долуш долу гӀиллакхаш, يفسد العمل, эцу лайно йина хилла йолуш йолу Ӏамал, Ӏибадат цо талхайо хьуна, цо и йохайо хьуна, къонцано моз хӀаллакдарх тера, цо и талхадарх тера боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, хьадисангахь уггар хьалха делла хилла долуш долу хаттар. Эцу уггар, эцу АллахӀ Далла дукха дезаш хилла долуш долу Ӏибадат. Хьалхара хаттар, эцу АллахӀ Далла уггар дукха безаш хьо хила лаьаш валахь, хьайгара мелла бусалба нахах пайда балийтойла ахь. ШолгӀаниг Далла уггар дукха дезаш хила долуш долу Ӏибадат вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисангахь дуккха Ӏибадаташ хьийхира вайна. Хьалхарниг хӀун ду? Хьайн бусалба вешин, хьайн бусалба йишин цуьнан хазахетар дар. Цуьнан дог хьастар, иза уггар хьалха хьахийна-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабашка хаьттина хилла, асхьабаш тӀаьхьа баьхкина хилла болчу табиӀинаша. Делан Элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда шуна, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа кху лаьтта букъа тӀехь хӀун синкъерам бисина шу аьлла. Стенах самукъадолу шу Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа хӀун дисина шу аьлча, цара олуш хилла боху: «ما بقي من لذاتنا إلا إدخال السرور على الإخوان». Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа синкъерам бисина шайн кху лаьтта букъа тӀехь аьлла. Иза бусалба вежарши, йижарши хазахетар дар ду-кх аьлла. Иштта хьалха дӀабоьлхуш хилла болуш болу дикачу наха хӀун деш хилла аьлча, бераш ловзучу хенахь, сиха цхьанхьа дехьа а оьккхий, царна цхьа цума а оьций, царна сагӀанаш дохуш хилла-кх. Царах цхьаъ ву, бераш ган ма-гиннехь сиха веда а ведий, царна бӀаьрш а оьций, и бӀаьрш царна доькъуш хиллера цо. Цуьнга хаьттира даиманна, и бераш ган ма-гиннехь, сиха дӀа а оьккхий, царна цхьа цума а оьций, и бохь ма бохь аьлча, Делан Элчано аьлла аьлла хьадис далош хилла-кх цо. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар деза хила долуш долу Ӏибадат бусалба стагана хазахетар дар ду хьуна олий. Ша кӀеззиг даьхни дӀа а делла, вуно йоккха ял йоккхуш ма ву ша олий. Иштта аса хьадисангахь хьахийна: «كشف كربة عن مسلم». Бусалба стагехь цхьа бала балахь, цуьнгахь цхьа сингаттам балахь, цхьа гӀайгӀа ялахь, иза дӀаяккхар. Хьайна далуш хила долуш долу накъосталла дина, иза гӀайгӀанах, баланах и хьалхаваккхар. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: муьлхха бусалба стаг валахь, шен бусалба вешин тӀера цхьа гӀайгӀа, бала дӀаайбинарг мила валахь, «كشف الله عنه كربة من كرب يوم القيامة». Кхана долчу къематан йолчу эцу халонашех цхьа хало дӀайоккхур ма ю АллахӀ Дала цуьнан. «والله في عون المسلم ما كان في عون أخيه». Бусалба стеган хьашт кхочушдеш, АллахӀ Дела цуьнца ма ву, шен вешин хьашт кхочушдеш и мел ву. Иштта вайн Элчано хьахийра эцу хьадисангахь, шен бусалба вешин декхар, и декхар валахь, цуьнан тӀера декхар дӀадалар. Асхьабаш уьш муха къонахой хилла аьлча, шайн цхьа хан яьллачу хенахь, шайн декхархочун ахча дӀадала баханчу хенахь, хьоьх дӀаделла ахча олий, цхьанна дӀаделла карош. Ва хьан делла ала аьлча, аманат ду шега делларг, шен вийца бакъо яц хьуна олуш. Иштта вовшийн декхарш дӀалуш хилла цара. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эттехь уьш Сутур бин Ӏамина а хилла-кх. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала царах тардалар лойла вайна. «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟» Ахь дина хила долуш долчу диканна бекхам диканиг бен бац хьуна. Нагахь санна ахь дика динехь, дикане ладегӀалахь дуьнен чохь а, кхана долчу къематдийнахь а. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта боху, эцу хьадисангахь охьадагардеш, миска стаг ахь вузавар. Тахана миска нах шорта бу вай. И паччахьо дийр дара бохуш, вай дерриге мало я, массо а хӀума цуьнан тӀе а тоттий, Ӏад Ӏа вай. Амма хӀора шен лулахь мила ву хьаьжна, и миска стаг валахь, и вузо аьтто, таро хуьлу вай. Амма лула дехьа-сехьа довлуш дац вай. Вовшах хьовсуш дац вай, само еш дац вай. Юьртахь миска нах бу, масалан. Цундела вовшех само еш ца хилахь, вайн дика боху хир болуш бац-кх. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خيركم من أطعم الطعام ورد السلام», шух гӀолехь верг миска стаг вузош верг ву шуна, шега делла салам хьаоьцуш верг ву шуна. Иштта вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ليس المؤمن», муъмин вац хьуна, «بالذي», иза, «يشبع وجاره جائع إلى جنبه», хьуна агӀон тӀехь волуш волу лулахо меца а волуш, ша вуза а вуьзна Ӏаш хила волуш волниг, иза муъмин стаг вац хьуна аьлла вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта вайн Элчано оцу хьадисангахь хьахийначух ду, шен бусалба вешин хьашт кхочушдан аравалар. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу АллахӀ Дала хьайн хьашт кхочушдан лаахь, хьайн бусалба вешин хьашт кхочушделахь, хьо хьайн бусалба вешин хьашт кхочушдеш мел ву, и АллахӀ Дела хьоьца ву хьуна, хьан хьашт кхочушдеш ву хьуна иза. Иштта оцу хьадисангахь беллачу пайданах ду оьгӀазло хьулъяр. Ас и дуьтур дара, оха и дуьтур дара бохуш, и хӀума джахӀилийя ю иза, и джахӀил белхаш Ӏадда а дитина, цул а Элчано хьоьга хӀун весет дина, АллахӀ Дала хьоьга хӀун весет дина, и хьаэцар гӀоле ду хьуна. АллахӀ Дала хӀун боху вайга? «والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس». Ша я ялсаманен чу бохуьйтур болуш, ша шен реза хила болуш болу, шен цӀенларш буьйцучу хенахь уьш бу уьш, ша оьгӀазло хьулйо цара, нахах къинтӀера бовлуш бу уьш, нахана гечдеш бу уьш боху. Цундела хьо ялсамане езаш валахь, хьо Делан къинхетам безаш валахь, эцу АллахӀ Дела хьайна реза хила лаьаш хьо валахь, хьайн оьгӀазло хьулйойлахь, нахана къинтӀера волийла хьо, нахана гечдойлахь, тӀаккха АллахӀ Дела вер ву хьуна къинтӀера, АллахӀ Дала гечдийр ду хьуна. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта шен хьадисангахь боху: милла валахь а, дуьнен чохь шена цхьана хӀумано оьгӀазвахийтина, цхьана балхо оьгӀазвахийтина, шен оьгӀазваханчу хенахь, шен кийрахь долуш долу массо а меттах даьллачу хенахь, хӀан, и дийр дац ша. Дала, Делан Элчано бохург дийр ду ша, шен аьлла, шен Делан дуьхьа, АллахӀ реза вархьама, шен оьгӀазло хьулйина, собаре хила волуш волниг, кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала хьакхойкхур ву иза. И гӀиллакх шегахь долуш хила волуш волниг. АллахӀ Дала хьакхайкхина, хьурул-Ӏийн мехкаршех шена безачуьнца хоржуьйтур бу цуьнга, цул тӀаьхьа ялсаманен чу вохуьйтур ву иза, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта вайн Элчано хьахийначу ворхӀалгӀаниг дара اجتناب سوء الأخلاق, вон хила долуш долу гӀиллакхашех Ӏалаш валар. Вайн Элчано хьадисангахь элира, къонсано талхош хила долуш долу моз санна, эцу кеппара ахь дина хила долуш долу Ӏибадат, нагахь санна хьоьгахь вон гӀиллакхаш далахь, эцу вон гӀиллакхаша и Ӏибадат хӀаллакдеш ду хьуна, дохош ду хьуна. Цул совнаха вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: وأعظم ما يدخل الناس الجنة, эцу АллахӀ Дала, Делан ялсаманен чу гӀур болчарах дукхах болуш, уьш ялсаманен чу бохуьйтун долуш долу бохам хӀун бу аьлча, تقوى الله, АллахӀ Делах кхерар и, وحسن الخلق, хаза хила долуш долу гӀиллакх ду боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хаза хила долуш долу гӀиллакх хир дац шуна, ийман долуш волу стагехь бен. ХӀунда аьлча вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Уггар даккхий шайн ийманехь буьзна даккхий ийманаш долуш берш, уьш уггар хаза гӀиллакх долуш бу шуна боху. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематдийнахь вайн Элчан уммат Элчан гонахьа тӀегуллур ду. Эцу тӀегулбеллачу хенахь, эцу денахь, нагахь вай эцу суннатан тӀаьхьа а даьзна, вай декъала хилахь, эцу Элчанна тӀегӀертар ду вай, АллахӀ Дала царах дойла вай. Эцу АллахӀ Дала эцу Элчан шафаӀатах ма догӀийла вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Эцу денахь эцу Элчан мелла а уллехь хила лаар ду вайна. Цундела эцу Элчан уллехь хила лаьаш вай кхана догӀучу къематдийнахь, цо хӀун дан деза аьлча, гӀиллакхаш дан деза цо шен. Шигахь долуш долу вон гӀиллакхаш дӀа а дохуш, Дала, Делан Элчано билгалдаьккхина хила долуш долу гӀиллакхаш хьаэца деза цо. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематдийнахь шуна уггар шена уллехь хин верг хаза гӀиллакхаш долуш верг ву-кх. Шена уггар генахь хилла верг гӀиллакх доцуш, маттаца оьзда воцуш хила волуш волниг хир ву аьлла-кх, бусалба вежарий. Цундела кхана догӀучу къематдийнахь эцу Элчан уллехь хир бу-кх цхьа къонахой, муьлш бу уьш, тахана шайн дахарехь дуьнен чохь къахьегнаш бу-кх, шайн гӀиллакхаш дадинаш бу-кх, АллахӀ Дела реза воцу сакхташ шайгара дӀаяьхнаш бу-кх. Иштта эцу хьадисангахь вайн билгалдаьккхира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайн весет дарций, комаьрша хиларций, кӀеда-мерза хиларций, гӀиллакхаш даккхий долуш хьо хиларций. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даккхий гӀиллакхаш долуш хилла иза, хаза гӀиллакхаш долуш хилла иза. Шен мостагӀашций гӀиллакхаш чӀогӀа хилла цуьнан. Шен мостагӀашций тешаме хилла иза, ямарт ца хилла иза. Шен мостагӀаш цкъа тӀехь вон дош олуш ца хилла цо, дакъост-м хьийха а ма бехьа. Вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мадинате хӀижрат дина дӀавоьдучу хенахь, эцу керста наха, эцу Маккахь болуш болу керста наха, и вен дагахь, и шайн ка даьлча вуьйр волуш, оццул шайна ца везаш, шайн новкъа хила волуш волу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн Элча хӀетте а даьхни цуьнга дӀадуьллуьйтуш хилла-кх цара. Вайн Элча ша оццул тешаме волу дела, ша дӀавоьдучу хенахь, буха стаг витина, Ӏела витина аьлла ду а, и шега елла хила йолуш йолу хӀумаш, ша араваьккхина хила болуш болу эцу шен мостагӀашна, хӀоранна шега делла хила долуш долу даьхни а юха дӀа а далийтина-кх, бусалба вежарий, бакълуьйш ву-кх сийлахь волу АллахӀ Дела, эцу Элчангахь ду-кх шуна хаза хила долуш долу масал аьлла хила волуш волу. ХӀай бусалба вежарий, сийлалла, дозалла, къонахалла хьо лоькхуш валахь, Делан Элчангахь карор ду хьуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала эцу Элчанна тӀаьхьа дазар лойла вай, хаза хила долуш волу, хаза хила гӀиллакхаш долуш хила волу, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьахийна а волуш волу: «وإنك لعلى خلق عظيم». ХӀай Мухьаммад, хӀай шайн Элча, гӀиллакхаш хаза долуш ву хьо аьлла, АллахӀ Дала хьахийна хила волуш волу Элча ву иза. Иштта Элча ву иза, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша аьлла-кх цо: АллахӀ Дала хаза хила долуш долу гӀиллакхаш нахана юкъахь даржо, хаза хила долуш долу гӀиллакхаш нахана Ӏамо ваийтина ву ша аьлла, бусалба вежарий. Элчанна тӀаьхьа дозур ду вай, Элчан суннатана тӀаьхьа дозур ду вай, тӀаккха вай юьхь кӀай хир ду. Везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала дуьззина хила долуш долу ийман лойла вайна. Везий сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна, хӀай бусалба вежарий. Везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетамца ялсаманин охӀланах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.